kwenda kubwati umurobero as ensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News baga sensemo ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News bakonya chingaki na bogo to tweet @Ndizi TV News itukuri rero ni twanyorane na Ericha Ogoti Sanduki uyu ore muri kibwa magaseti okabero muri kibwa magaseti boigo orikire bitabu nachiko twerera na kiboretu ngakia kinira ngakikirete kuri kama magaseti ngaskia kora ikaboniga igona kwariganiri nyaroka bamona intwe goikomo erio Ericha karibu sana asumurubiri ubu muganone ningari manote y'umwanju muri ayeningonga yuboredwe nande ngakyosomete gutira kuikabona semirimo okora yeritkorera rero Montanga salchimbiye mono wakambiye mono sinyo ko ngarigania sege tu Ndizi TV samaria tanengoro kweli Ogoti Sanduki kando mwana wo mwako nyagosira nyando tara mono mongina Maria nyangaro nyando nigona iboretwe ase umwaka bwerwemo chimikyanda mwaka 1966 aliase ekenyero kya Gesusu sublocation andi nona abetengo kinera ibon mondona ta komayana Sanduki kenyero kya ongere kieke wodi gyo kurboniga ne constituency ya onerelie kero watebirina okwarwete ensemeli ekenyero kya ongere kieke nda to montamanya kabisa Sanduki oyunu taombiye mono sano maralia kenyero kya ne ke koro ko mobera ego toka se sublocation ya education ya Gesusu erese district ya Masaba South. Sanduki nabwate family urato debigoro ye amate ya ose family ya honere Sanduki mbuye muno maralia nje nimbwate family nimbwate abana nimbwate no mongina igo abongo akangambiye manase kewe kinyasangere kyabana Sanduki garobona kwebordu asekenyoro keri aso bwana bwa ungu ajete skuru nga inskuru kyo somete yoboroso to ende secondary baka ebirengo bya masomo au nga ibigete kurato de biringe skuru yoboroso asiwa somete aso kwiburu kwane skuru yana chagete ko kwa getacho primary skuru ya getacho primary na ire gotoka se mobera ase Gesusu location na chagete karna ko skuru na somete skuru ko standard 1 baka standard 7 abu karna kora matemu anabuya kaeta alafu lende ega bidding and secondary school igoto debe na garwa somete ko kirasi mombaka isano ibire igo konyora masoma awa somete na konyora 844 teraja konyora Sanduki masoma yo maraliana masoma ya makoro masoma ya makoro tware basoma ko klasi ya mombaka rasana ibire na masoma arenga maya na wabwate ibintu ne byabona umukoroka bya CPC ngo chonga twarenge megango twarosi nungu at least nawe yarenga masoma maya yengeke igai kwa somete skuru ya mokoro kirasi 1 mpaka klasi sano ibire abandi mbari bakwa kanyori na karure skuru ye ogende yende kunda ni kwa kore skuru ya yo borose skuru ya tena somete ngakore skuru ya mo na inde skuru ya lenganga nanka kero na kora na chagete ko chini secondary school ekero gwaro bone skuru yo boroso Sanduki ngai kwa gende skuru ya ye secondary kero na korete skuru ya no maralia na koreta masomane na itabuya gatoka nkande skuru ya interande skuru ule merumbu alenge ngabwe school fees kere school fees yabora kabera iskange tamwe yamo bati matemu na iterebuya ono karaba ko liye ncharanko ande skuru yasinya narangire tungende skuru ya Gesusu secondary school Nyambali secondary school ilibon diwa kora graski ya gatano na kabere nalibon kwa rangiri wende Gesusu oso ende Nyambali high school ya linge 1982 kirana rangiri wa yasinya ono ngochikonda form 1 1983 ono umongi na mama agachikoligereria akanyabya akongere akagendese muswati omwabo kamuboli ngagitora akonyo omwana wasinga ende skuru mayana abairi abarenga abaya bakanganchira na chietoro ntu abwate kansala oraliro orikoro kansala Henry Juma oro mwana bwobeto abona etoro bakangire se skuru ko kwa Miri secondary school Miri secondary school
igobon igatia utara ende skuru ngi kwara gokora lende kar mamo mino akonya koligie bese ochiko gende skuru kwa korera matemu abandi bachire ahingi kwara gokora iska kuganyire lende bese toge oende gesusu oso ende nyambali kwendo wacha kwana miriri ngi kwara gokora sama tukana batware ngenka babwate bulimi boke buno bwa mawo patirende bese nchiarenge buya bona bona areko na okorega asiyo kinganyirite asikaro rigwate bana ya mate ya na bible bao imedin ngende tokora nyona inkano ayo motangi nayo mokoti nayo mokatakati asa bana ba mino medin ngora efamili nero koranye kwando nayo motangi usinaye mokoti ndiye mono asenga yeito gande mwana okabere nimbwate nduwe yanene no korokwa kefa nchena mubwatia na bande mbaro tole famili ya bana batano batatu tora mura batano omo ne kinyaruka ibere bono kwa mamo mino jiro nyorende abairi ba mokonyire gwagira se skuru ya secondary wasoire miriri wasoire ro kirasi ya kyanda kyanda mwaga soire asinga kiri kyara bono mwaga korere sano ibere kirasi kya karinga mwaga chakere ase secondary akaro korwa skuru ya primary gwa kore class ano ibere bono konde kirasi ya kyanda asome kirasi ya kyanda yero mwako 83 84 mpaka 85 de skuru ya miriri kero yeka abarimu bachagete kogora baborire danirende naende aisena amenyete bwo mugako beto ali esenka ya miriri obeto yo ningo obeto bono tatamoke ali tatamoke ubo nero bwata makomoke bono wajiro ro kwa menyiro kurwo kwa ende skuru narunka ende skuru kabango somoro ende abwa ngabo ende makomokoni naroro patina bana ale kondo nenda lunch nalio ana abantu bale ngabaya bona some tobuya kero yachiko ika 83 then bona ende bakandusi oro bakangire skuru ende koro St Mary sekeru okarumiriri nande bona wajire St Mary sekeru njiko koro fofo ngiare de bona ba korusha skuru ya oramiriri bakwira skuru ya St Mary's. Okay, na rochinga kilio koronga bali mo korali go se bali mbali getiko kya. Kara bali go kya, bono bakarakero kende mwana utaja okara masomo buya, bakanchinche skuru bakanyira. Lita ngwa ta ne korwa korete kraski ya ogia gatano kabiri ni go gwete tamate mwa buya. No to nyoringa kiwete grade kikwanyorete gosinga getar grading yaling. Okay, ndiye mono grading ya lengoro. Nchana lengo mwana okabire se skuru se namba yere. Sabu na bwate P+, songo na karoke na bwate P, na general science na bwate C. Metore kole meri metatu. Bono kwa kore riri, kwa tena kwa kore kirasi kia katano. Kabiri kwa rangi unyambali kusike susu, lakini kwa hiriru, ode miriri, eko chiko somero. Ngakikuwa roje, skuru enkwa nyita vete kusikwa roje sa aliyo botaka, watema tiko somero. Umae to mararia obogi mo toliko bangi gyote gatokole go kweru sikwanyore go konya go kweru chabone singi jabona bwato kuganinga ndego soma sina arangire tu singi jina jango bole merumbaro abana itabere nte kaliki abeta ngaso skuru eyo nero na bana go betu ne skuru ebi bono kwa rure ore miriri kwa iru nando jo kore tali ore miriri secondary miriri kwa rure miriri kwa iru bono ase skuru ya St Mary se kirbo nando wajire kirasi 12 na kiaro naro kwa sweta se skuru one karona swa ekerubo kerubo gerare na istwa na rekuru nka yo mwaka obeto akidenda se kerubo mwaka obeto na bwate duka yae istwa menya bona utwale kuru skuru twaje twaro sele lunch bona buno ndo jobo kungwa mbete koba ngo ichanali twaro sele ndagira arabulende kitamboro cherana abachisango n'abachara kabachinko atintwa kusoma twale bono wasoire St Mary sana kurato debioro na kiyanga kiwa korda masomo au ngakinando kwa kura St Mary St Mary school ne school ya lengingia mwalimu orengwa mona akoro kwa otwabe mwalimu oyo okay karona soro nari gusoma class ya form 4 notes form 4 notes nona soma mwaka yo 1986 then ande mbakanga kora masomo noro na kibona kwa kora masomo aro kurwa se school we ngakiwetete arongwetete gwetete umurugeta nande waskojaria ya lenge ubena itete na wana temete na itete
lakini rende ntu abwate mwalimu ndoro koro kwa David Wangisi orenge gotosomichi ore okora science bono nabari getinga nyira na ngirore akirende sengencho na ende okay na okonyora kwana na nyote division 3 okay nigo bono toje dirore ogata usku na tegetingirore lakini rende waria bakararenga tiga nsuke nyende 11 ndenga ayengo abate biranga byo koirora rende banyone no usuke ojibosio gose esa ko je bintu bitare ngo ni bo byo katana tigo usuke ojibosio ni wana nko ngumaralia ni wana nko batire bana tegete koirora batire kana nyora form 3 na kora na nyora division 3 mbara abande bare gonte binyichuria mangano bwarimu katema go ichuri wari gwa primary lakini ilibondi wakorre high school bono bota kujuri oenda gusomera bwalimu ndete ko mwalimu ngigia bethe ni gusomera bwalimu na ndete ko mwalimu nga apply ningi nyore ngikia muna chetari manga skimu nganda ngajigo ichuri ororo kenga nyerete gosekero kenda matokeo ningiru ngaja tinjete kufanikiwa Wana kero utafanikiwa guchikopa mwalimu ugatigera abu ukarosa usoga tema gusukuma nando bugima guchiposio tindo seti family nene orocha bayiboli babwate singinje nande nanje kana sema ngo nabayiri bono nkaira nanka ngakie karonde nka 1987 karonde nka bono ntumugete garanga tigana okonya bayiboli tugasimeka moga manga sana kara tuasimeka moga tu ariko yasimeka chila ini biya ndama moga ya kabaga soke mapata maya moga ya ningyore na gore tengombe kuroro bono gwa beiro muremia karo kwa anda ko bwari mubwasinya bono gwa jiru gwa beiro muremia ngwati ana gotemo bure kana kore maigo onka gore ngombe kira bayare ya tokonya tamatuka makeiga ukachankanyora yanke ekasini yana nando yo Juma agachagante bitigangira Nairobi kangira Nairobi ase kasini yana naende oro mwana omwabo mokoti koro kwa mumanyo beto ero tometa komo kangira Nairobi achikondigelige baro ibono igo kwarusi gukabano bole miro je kwa koro bole mo kwa nyorire nibo kwa urire ngombe bono kwa nyorire bitoki bikoko jira Nairobi kero gite Nairobi anga kiboge mabukwirete bono kwasoire no muntu kwiro Nairobi karate ka Nairobi bono karatole street kansele kasini ane gante Nairobi nenko bigatali nkali kanga shiringi 20 ande shiringi 20 yechi nabora nyo gwata chiri toki usena chirego cyana akonyorire kiro atacheli toke bwa kanebesa ine renga ki ya ntanga ni kwegete Nairobi gusukanyora ali abura ine renga ki ntanga na Nairobi 1988 bana kero kwega Nairobi kwa rumo joyo ekerenga ki yawe kwata ketonyore merimo gose kebarwa kero ko bono nkwanyore ke bage gwerwe meronge berende tutacheli toke ri abandi kwatanyiri toke kabo mwango buna go tamboke paro na ichonya tamboke amoikere so renda gachakangira se mwana umwe wamenyete kawangware tukabana eroro nwari gukore gasi covid board nje kasi ni ane Juma nje akangira covid board akambori ga baruaro nje ngaso tugachaga to kore gasi ngi barua giege kwanya ore tororo getangania se kero no kugira se mu junero covid board na mane chikawa ali wono maite bakora chikawa ntubwate chikiredi yawa tuabwate double AP UG PB abwese kawe yakonyore yerengene bakoroka pipi ono bachigo chamwa chicheck mwa chikoroga then chiasegwa cyanda ngumba bono gwasoira se kibage barwe ke wate aba sense me yechika nkwa bwato bumanyi ebo kore mireme kyara ngwate na kuruka anali kwara ko robonjeri bwa mawe kwa gore ngombe kwa chinero nkwa bwato bumanyi ebo kore miremo asikwe gwase body ye akofi bomanyi na bwate batirende kana egasi ne yokora kagweri moko yareta ebekira siguni mwaye umara kara mwaye umwe mwaye koroga kara mwaye koroga yaso system machine ya pimwa ye chikero kiri bare gupima 50-50 bagukora
yabekwa yande setate mwanjo ogoti bano bwaterabo ndego to kwera mauto dina kwa ikire Nairobi bano no magani ole kwa irwe mirimo yana nanu chuko era kujibusine karo kwa to mirimo yemetangani ani kai kwasu ko chibosio mwanjo muri to suka ngori na tole ogoti na nyara ka kwenda gotwerera ikirabona ikire Nairobi arananda arojo ororo ngakia su ko chibosio ekara tu mirimo asense meli yamangana coffee to suka ngori na tole nyara na bakonda kutubwati asense mayi mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News bega asense meli ya YouTube tonyora Ndizi TV News okonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News toska gwena notore omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongolia kabire gosoba krisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bakora liborobu ya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au unna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka ime mu chobosongo asamange gose kubeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao Omanju muri Ndizi TV na ndini nakana watina tuachiro mutimo kuna ne toirende na Elijah Ogoti sanduki ekerande to toeragoro imugano ekera lingi Nairobi onyorire mirimo ya ege paru getangani asomo churu Nairobi na bono toirende atoere na ekera nyoride ke bage getangani na kia korete baka kerano rongura usi na ndingire kieke agite ko gendera go gendera kutubwati asomo rubiri ubu mugano ne kero Ogoti agende to toerera nere ngakigita sense mire Nairobi na ndi akagenda ne kibao kyae Ogoti ringwate na goikira sense me kwa irwe mirimo yao asense me ye body ye coffee no kwa gendere miaka renga wakorete asense me coffee ombia mono mararia koi body na korete kuru 1988 mpaka 1994 litwa rusetu waro singe twarenge casuals wakero kwa rusi waro bana naninga igwa chete onde karatu akorege barweke maite oikocha ekolije ande nkanyoro masani onde akangire se company le korokwa Reda Bonds na korete eralia on your way to Mombasa Road. Ingi yaro kore company bano waso ya kabere ingi yaro kore. Company ya Reda Bonds ya korosia mafuta. Korosira mangana
marioga tugusiberia maino Colgate n'ebintu binde bingi nigo bono Nairobi ori gwajage gwerigeria umusani uyo kwirete muenderete nero busani usibonekera kwirete ali mangana coffee mwatiganite nando no mungao kwira asa mangana mochikorosi mariogo yo gwesiberia maino umungao nando kwirete seseme gusenero ori oyo ngirete no mwa bono oyo ngirete bono musani onde mote suwachero ikorosi abasani no musani ondo ngira nera karo oyo ngirete litangani one kasi nyana one kasi nende kiaro sirio bogima gantigera abu na ichenga chaka no kwebanga ngwaranga bono gwaswire nanda ase company ya kabere egwajete oga kinwekero mere menere karona soro okay ga karole se elder bonds obwate shift sato abogo so asambiri ya mambia kwaroro sa 10 saa 10 midie mutara soka nanda abande baswa bajikurosa se yabotuko sasta yabotuka abande batarasoka nande baswa sasta bajikurosa saa 2 ya mambia so nabo yare go chance batukande naso amambia nainde party yaba nande nakora mpaka shift yabotuko ngo which means go kora for 16 hours bono eriora siji company ye so wasora se company ya kabere endoto yao yo kugendera masomo ya kure usino bwate endoto yao yo kugendera na ojibosino no endera masomo kuna go sabango ndinya sare go nkonya ngende ne skuru kini rende sengencho yo kumigeka bona agatiana twamigamigatu igo bono kwaenderera se company ye gwakore mirebo nandi ga igwasuko goji hot karango no gukora Nairobi inaringe no musani ondore koro kwa crisp no mondi akara tole coffee board on to taraja litangani bona to taraja ko seli wemeremo litangani na jete ko soma mangana ya yo kona koligeria mangana newspapers karankole newspapers nkachanganya oranga chi news na ko soma there no more things nkanyara bi ko happen on daily basis bono nkabango chaka kulika maoni ilikuwa naanza kuandika maoni ogurika maoni ko enderete ka kore mireme gosibano maoni na cha ko yali kango kolega sina coffee board kinenero coffee board nari wacha gite kurika maoni ngi gardo wacha kurika maoni aya nandi kwante iruna alibone muasere duguru wase coffee board okay ne tabanga no gosebe tabanga no kurika maoni is part time ilikuwa ni kazi yangu napenda bono ngaranga tianja kurika maoni na jite Kiswahili bono karna cha kona kurika maoni aya kanyara maoni ana cha kira kwa capture this ngaseti ngaseti ki ngaseti ya taifa leo na taifa Jumapili ngwande ibina ngwa wate bumanyibuya ngiko rusije manyibo kuja kurikira maoni asi ngaseti ya taifa leo bono kero nanyoranga egasi yo koboko tware gokara patirenda mangana yo kurikaro ibintu binde mbirokora ndo gwakora bono kerna ariko na kurigireria ibintu ebi nyore bintu binde mbere byo society itariye biya aite binde birebya so nka feel njere yo gukara mangana no kuyabeka senga seti emejande bano kwa karodi meze se ko kali mirimo banyo ne mechando njale ngoma emeke nero yagere tukaja kulika maoni ekerori ko podia nero yagere tukaja kulika maoni aya se gaseti ya taifa hata sio shida nile tu nilikuwa napenda Kiswahili na nilikuwa napenda nkorege ntekero kia werekia aita kulikuwa na wanasiasa kama huyu alikuwa anaitwa Robert Ouko ngakieli na aligeta maoni atangamulikira shairi wana karanya ibintu byana ngo birikanda bachakira kulika comment so I was motivated kacha contribute ngakwa karto kamanya bono oise kuliko jitaiva leo na beko usina beko consider usina beko ira amauni yao ondinaro ko yeto bamanyimana etara ikirango na kubuli na alenginga ibintu ebindo chibikoli kuchinga setinga kinda akole ndike kanyora bankwana bande bagonte bye karora ali kamoni okay asinga seti ya taifa leo baruete address yabo baruete address sokolika karogwali obwata maoni nabogo tomoro so nka feeling ati yango ndalika njento maoni ane go choro karona tomo go choro it was handwritten kanyora bayali kira singa seti bono wacha kurika makaseti wata kwa ngetsense meri ya coffee pod nandi wachira se company ya kabere nandi kwanda kurika usingwara atikitake kurika liyo gato kurika company bono nere miyake nga wakorde meri ya kabere ekerwa nero kwa korede mpaka okacha kujaro ngura gusi ekera bono gusitore company ya kabere miyake nga wakorde meri I read about sina koreta igasi around 1 year ito tenye to ni metinyi kyanda akara kyalenge barwe ko kanyoni libagaliyo go chone ko patirinde nge kerona kolege barwe ke buyega
nkanyora ari kimashini nkiro konyora bakorete ibintu nyene bya amafuta yo guchiko kweya ka vaseline konyora bakobeka imume kobiriga nara ari oyo gofiria maguta naro yo guchiko koye icho lyali ese machine ono ekatoka karondoro kana koliyeli bali chikarani echara kobere ese machine ono karabanyoranga komanyande na manyirwe na agota chama maguta aliaswa kamatenge machine inteme kanyora mbiyanko beka then bagante bono tema nabe karani yara ko ngalibaga but cash was the one not allowed ko operate machine ay bono ge to marende utaje machine iya ngiya ko iredo gatena bono nenje mechando kwa ko nyora se egero ge gense gatena tigantaje machine mechando yare ngo batire na re koranga ki egasio manete talibuyo talera sam kanyora ikina belirega ogo kware konyoro karani yasukire kono ndanga ngakibona karanga muboni ntachagante nchunkoro karangoro gatinga bone karani ya kwanjire gutaje machine kai gwasugite ko jibosio ogot one machine ye one area ita ko opportunity ngokora mba ko time eko era karota mate go operate machine abande bare ko kolega sibaino kabandanga bono jenate bumo karani uri ojo kolemere mutayo take control na kolega asili nanyora batime iri andrete gasi yao Nairobi no nyorete ka gose wajeto ke baka kiana ngora de udona ndo ba Nairobi bale baka no nyorete ka gose ngo toma kwa ngende gose ngomberi yao no mai gose ngake ka endre samo gato ko kana gaya okay kana le ko kolege barwek abona ale ko oro chingwa kana tule nyomba kike to arwa kana nyomba 250 andi chiwese 250 to go shama ne kasimiana or 125 njira 125 disi ni jimi bere na amsin nyomba ingaki yangani yarengenge gose mena nyomba ya permanent ugata mache wata nestima chibase jingo jigeri kwa lenge ngongo nyara kwa lenge chibase ku isane ki Nairobi wakane nyomba wakana maji nande kwa tomange wajaka aseli tuko nginyore tare ko kora silingi 27 aseli tuko ngongo isana challenge aseli tuko karwa kora tuko iga patirinde nkonya watwale ngo watime tonyoro watime okara aita saa 7 sayamo sinse ibera na maragoba twakora watime sinse jigo commentarani ne weekend okara twale Saturday and Sunday bono no na ale gutumoka Sunday one karoro cyo bugimo bono bwako ngane gasi gabidi wekubona okale gasi amanya bono waje time ele akora twanyo chiwesi nyingaka bono waje gotaje machine eli kwa sugire naye kerenga ke ngena ndi kwasugete gochi one karona berari bagayikamba tegete kuri kabantu bono bagante bingaya chance yenkonyorore chance wana karonte gatego chikoli ko batirende gato ntu abwate so baisale ko rokwana ngati langati ona balengo monto muya agante byando jingo kurwana ndo osonodi kumaige kambanye iko rangati na kurwanirete waterna ongo rangati na lengo ngati ari charibu na bale ko temandi ke batirende koranga oroche bune sera mangane gasho tabwate monto konyora lakini ndengwa bwate rangati rangati na lengo batirende bonere asibune so baisa ukona kora gosenga agante ngonye pati ko bagosonodi lakini ndi sikufanikiwa bati agante bi bono kero bugimo bwe kanaranga bwa chakira ko ngake ke barwe kero jiyo chukara for the ya tekero kora one so twice yogende bono togasokiwa agante bi ko gendanga kira nyore to konyore ke barwa you come back na bongo ko ke barwa iguga buguri bisero bya uganda ka gosengwa temede na barwa todi tinje tigo nande ngai chabone ke chichingo na gwake sabunga kitokara bono na lindo ororo togo togo kwana kalega siebone karanga ngakingo kara tachanga kwana no munkwano yo munkwano aro yo coffee board na gotebeti okoro kwa crisp no mondi era crisp no mondi no kwa motigeta ali asi coffee board karwaja se kwende ya mwina twensi tu aseretu mwensi mwa aseretu lakini bwara debiri no go seri go kuma deri to go seri go ndibwa to bori togete emwa aseretu ngeke mwa korete go sene gasi yabaere gasi yara tawa ege barua to alenge cashwash one company okora ilikuwa imeanza kufifia ono bagate balende bali muri cashwash moko genda ndoko nyara ko manage tali mango sale iko bono nande kwarure gai company ya kabere gwatebune gasinero yaire gwasore kijije kingi wakatena ndo getoma ndonyo lege barua kyoko komenya semerianero one karonde sege chichiga yana jitenge gorono na agauski na igorete igeri kwa akore meremo gango kaja kwa lenge ningongera karongo kolega sinkanyora bayiko yaba
kera akonyore besa tali kuchiria akwende sedu kogore bintu uchakobyo ni kyolsel enchenga na kogachaka besa kana mali anga chinga igora agioski Nairobi Omanju muri wete bino gote andete kunya gotwerera gotutebina Nairobi bibaru okorire andi bibaru ebiarire nando ikiro igwire duka yae ani kwino tura sentunde ne yata tatwerera na opogimo obwa jete boka mokongera se county ya Nairobi atare na sorongo rwagusinga kya korite biasara bya igogendera gotobwati ngwire na tore ogotu atutebina ndi ajete ko nera ajete ko anda ko sendi arete to musbadi ekiaro gotonde seno ngware to musbadi ndi arete to musbadi kerera ne gusina arete to musbadi nera twerera atutena ndete ko kora magaseti golika magaseti ay nande boni yengia gukora asubu mabwayo otoska ngwire natora sentundende ya gatatu Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vemerubli ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vuomugusi Kubwatekana nobonye baito bwege kigetambe asensemo yebinto byogo tumekistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize mochieta naine. Na bogo tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sinikene gechigari goso to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo bose enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira, ebirobu biestima bichi aina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
omwajumuri nande toira ndasentu ndende ya gatata somoroberi bo muganone ekatori ne richa got sanduki agotorera kabisa igoro yo muganoye kona na kore ne sentu ndende ya gatata tobe na ego ikomariyo na nabakonda kubati umuroberi ya sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boga sensemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News yoko nyajinga kina bago to tweet @Ndizi TV News okot ngwatana bana wajakire emirimo yao yoko onia eduka yao sensemeri ya Nairobi torera ngeduke nakikwaye onia na ndingi bono waje toko so akuri kasa magaseti chinga gichons asegaseti atebare eduka na begete twiyoski na begete asege chijige koro kwa kawangwale patirende sexuality ke na jagate kolika chinga seti oyo le kongoro kintata karonde mwana mokengo somo primary tata ite kongoro kichisabu sexuality. Kwa hivyo ile Kiswahili yake sasa alikuwa ananifundisha ndiye kanitia moyo mpaka nikaanza kwanza kuandika magazeti. Umsomi nino mwalimu wakabeire. Tata na someta buya alitaje tekonyole merimo. Tanya merimo. Gari ngoma nene se family kabana nero kolenda bana bamwe. Kiswahili geri litangane kro wande na morimo gwete maths. Yonsi bere Kiswahili na maths. Gwete Kiswahili na maths. Ebono amasoma ya umusomi no nera gusoma die Kiswahili wa indi kwaje gute kurika bono ngwate ari kwa ngo board ngwali gete ngwangonye kwa maoni. Bono ndi kwaje kurika taiva leo uyakwe gujinga gi chokoli one karonde Nairobi kerega sibona ya didi miaka bise twaseli goro kamanya kanyarumo sana onaro koro crisp no mondi agante bono wetu waseli koro koi body gaiga aye no bwate ga sio chokora bono kamuboli crisp ninga sikingo chokora agante yo sana muri kiwa magaseti bono kanyoranga ukamateana moni ngoli gatali tindi wakana bona gantengo musani onara orokoro kwa Bobo Coffee. Bobo Coffee yo garengo mwaliri otefa leo. Agante birende go eterese kasi na ekoro kwa kale batemi olenge kasi ya crisp no mondi. Agante ngonya ko bwa tobolemo ngotome go cyase Bobo Coffee akoye barua. Igobono go ugotomire agantoma bono kamanya gwake sabu ngagingo andas Bobo Coffee. Kandas Bobo Coffee otimo maiti. Ganda ngalike get pass gote abantu gete kora Bobo Coffee bose watu balinga reception balinga abantu bayasana bakanyanjira kerongo swa halibo bwate typing bull ba kolikere binte bono ngoika kubulinde te kora Bobo Coffee bakandagera Bobo Coffee olia kerona ikoro maite to wikese obisyo mukubo ikaranse kai koro ngachikoli Bobo no muntu bwate kyara kachikulie Bobo njirandi sifu ngaramo Bobo no muntu muya agante bikaransa akina begete yangerie ngumne ya bapasta aye kwa begete Bobo bono go ikaransi so de ikaransa karibu bona kamanya kombolia agante biri tangani gasinere abwate computer ko beke binde computer ande wone ngento kara kana ko lili ngaseti igobona abune Kiswahili yoko kono kana Bob to kwane Kiswahili gedinde kabisa dinde Kiswahili kia kabisa ya pero bona ko tekanya ko lili ngaseti to akwana okomboli bona ngakingo okonya ngo chanko mo ngwake saungo mateyaya tege tonkonye sinale ko korege boronge tege kaira bona tege tege gosno nkonyema Bobo kombolia ngakibona ngo okonya kamateye ntora nkonye ke barua kende Jones konyere karambale to kameta na waru nyomba ande ninyore na ulimba tomerenga Bobo yo na manyete bunangolika kwarenga maoni ekera maoni na kabekirwa sikase ya taivare na manyete ose mbono goja komate na kali ta manyete bona karna ikongo matere no nyengo kolega siali ko boda ngoli kanda maoni koli kanda maoni astaivare amboli ngakokoro kamatengo ro koli jogot sanduki kasaka kaigobi ante vinko randa maoni yao itokolika maoni bona akagwanjero ka jaka ko ose nakibona kwanyore mira tanganjere tibona bona kamanya komboli bona lende ngasi kingo kwa kamateya enkonyero ne yoko bangusama yara nyore nawe ante ya gasteyo patirinde karatwana ko kwana ego agante bire no korta computer kamateya tinkole ante kangana ko gasima bano kore to korte computer no mondo kware kwa na magana ko body ali kwanya kunjira chikawa ali to kali sikawa no tige to kanyara gasinde uno kwanda bi patirinde nkarana baro muntu muyagante bone gento ja okara gocha aganchi ko one of the Mondays gocha Monday ntara enda se boardroom
bono nkaenda ngasangeri chingaseti chiti cyane nare kuri kamoni ngamaletara nandi bono gwirira monyene gaseti ngo maletara rinde achakora bune nare kuri kintu bibiri kwa moletere bono cyana moletere akabirigereria aganje sana aganje ngakanga ngonye nkomanya mapema natege tobe ripota kurukisi itu abwate Peter Ngwinyi naro kuri kuri nation bono gorato era bono ogote birbo kera odena danga ngwa birbo to kurugusi akagutiga igo bono rinde ngamate bono tijiti kunyarega bona ole sogo nkonya bona gante bona into ja gukora ndege tenko ige barua no mu bisonde naro rengore gukora marketing batiri tanta monyore buya bona karobo bwanchika ngaitere sumu nkwano arenge second floor bati alengo mogero le korimbo bono abote chitenere mpaka se bob bakagambe kegera bakona koligiria mauni na ale kolika bakarigire babakwana bagoseka ono rene nkaranga gombuya bagante bono ko kwatolege barua ono to batebye ocha kolika okolika features uona tuandikia makala maalum bono kwa irwe meremo taivareo nunyore makara matangani kwa ligite bono otika mauni ali nunyore ena kara ya kwa ligite ntangani ekero bono bakwa meremo nunyore tabi eriye kwa ligite bono makala maalum ya gateba tali mauni ali konyo kolika bosaka kwaleta bono kwa ndo type bwaka chibicha roye timbu ati besa timbu ati camera ono batirinda gantebye e feature legento kiarengo kero andige chukwandra ko ngono nkamanya kuchigwake sabu nyora abantu banda abachiye tokora rinde mbarambare tia masomo yuko boli nando nyore na anena banda bakolika bagaseti niko basomere to ubulike magaseti aito somere yedi somere bono kwa irwe mirimo totebe yake bono irwe mirimo bono e feature kamba gonsumbwa akibona ngolike feature patirende ngaikankanyira bob ontebire feature igento kiarengo kero ande chukwandra ko kamanya gosoka nkake sabu nkanyoranga music na yama yabo nabekora de feature bono ukakora feature kintangania samangana yo mas karna lengera ligoro ya music ngagenda baka aisina metaka wangwale itu abwate umwana musiki uri koro kunyongeza wa muganda okamakoro muganda gande sinyongeza wa muganda kamangaina kamatena tomero na bopo kothi ongo mugano ani go promote ile nyongeza wa muganda tamanyi ukakora nyongeza wa muganda omugano bono ya bono nkaikaransa kapurupe kushana kachako mochi kero kwa mochi gasidi yegasoka no kamochi ngakora kabire binte bya se typing ngaba typed ngaira bobo ngo ribu type ryara lingwa na mangana computer twari gwe dumudero bono chibe sarene boro ikoro sibe sia mubuko ngaira se abantu abago type cyber bagan type ngaira bobo akarigereria kararigereria akagoki sana elieta lyo kana ro chana jeteri morioka na gosete eri morioka samarita kwali bono taivareo yako ire mirimo kwali gire myagerenga kwali gire taivareo kyo nindo cha magaseti au na urigete na mangi no koreta bande megane mengi mpaka Fredio Batch macho kana mokorete mugano na bango korete megano wetera sita taivareo myagerenga bakorete taivareo nation bono ngakora ko 1995 96 mpaka up to around 1998 bono ukamanya ukatwara umanyi bokolika ngachakolika bone karobono nkonya oli bintu byane bigosoka ngachakolika features chinyinge ngodil na abateli chikwaya jiband abalemi nali kerete ya Kawangware market ni bintu binde cyabo Masimba market alau pia ngachakolika mpaka mashairi kanyora ko capture bono gusiga igara mata no mugusingusiga ngumonekera kwa ngusiga kama gaseti taivareo gose omuntu rani ko kurugusibona kwa bigura sense ya Nairobi karonde Nairobi stili nenda bonkoli kibinde kinere yamo ba kinete magori y'ibintu ngafiri go sana ba kinete kanyangima ba kinete kanyangima ngamanya kolike bintu batinkaunga ali sitogeso ibintu bikone gwe ligoro kama yakolike nga setting ko bolinga ebintu nkekara bikonebwa ebegire gore kabire na neli uri bwente ko ba control na serikali baita ne serikali ya control ya magori bono kanyolega seti ya soke
abantu bagastoka magori akawa igono na gwa thane gaseti ekwa ligete ya konyeta magori ya konyeta magori uyu mwaka kiorenge no nyiro mwaka ya renge it was around 19 around umugano inora mugano iteya pati mugano yo monde inyore kanisa yamanere yatakere gotagora kanisa yekaraba abantu gete baunganete badete ko yetagora omunkwana gete bali bamadenga ngori kande gaseti bakayichamba kanka abumse mokie kanisa de tutagora abono ninka usi kero goikoro odo bakandangeli kurunka kandangesibi kandangaso eso mukutano katikati ndatamanyedi kategera nkaire the main points kana galika gaseti igobono ase mwali gasoka ebinga diye bindo biriku akara kwale ko ringe gaseti bia konyete bika change ubugima kanise ibono bali bategete ko chigo shiriki ko yetagora bagatebanga yagakira sabe bagasalenda bagatebe kanise yansanto ko shiriki kanise yagacho kanise na magori na kete igo bina bimdoroje na biru gwachangiete mono asense ito ya Kenya akerwa ko rika magaseti ibintu na berengo changia ne bingi kora kwa nandi bibiri bitatu ibintu binde na berengo changia buno boibwa matemo na ligete ngaseti okwana ngamangana ya matemo mono moso akeisi achunguzo gondo chena bongo akera serikali itumbuya amagano ina majunyora no renge gaiga amagano inoro ekero kwali gete igoro ya mangana yo kwibera kwa matemo ingigia sugete ko jibosyo ekero twali ke kabireyo aboko nyora nga atlist aba bali ke abande ko balenga bambongesa ande batembu yokolika ande atlist nereya obo ibyo obo tukanyabwa chakire go ibyo mabu nendigete nga wizara ichunguze wisi wa mtiani wa KC wizara yenja chunguze wetera ekero kwali gete be ya ilichunguza chu naro cha mabadiliko pakatebona umwako emyaka yale kubwati ubuyibo gachaka okya igona ko tana ngoirete na ekero kwali ge story ya mangana ya matemo ubuyibo gake ane riro inyore ya moige kero turigeti na gushikoskobusi eyende naligete nabona gateba bengine hata mamba ya ukwana ekero mole hata wizara ya kilimo kwa abantu fataraising saito tia abantu bali bwata mare mama ya baba nyara gosokenda geringia na rore kitabu ngere na kero gete kya masha ndio ja kete kuri kitabu gote okay mbia mono kero yika mwaka 2010 na soire se na rore Nairobi na chire nkabona ubu mechando neroro mechando resebe uri cyogwe bitabu netegetega asiya kara kwa yalikire oyega chamono utayega jitira na boko nyara kwa iberu ando muntu ndanda kole files ya yuko ndanda agotanga na pia nyore kwa yire boni gogo di akire ndengo shukuru karana chagate kona go sinare go type bitabu ebi timbu atino ne laptop namba mato kwa na nimechande ya mayawo ono ko nyara ngo chinanda go sine sumuntu oli oli go type patinde barenga abaya namutebona nya wa type binte bibu gachibikire umuswati omonalo rukuru kwa trisa nero rugon type anabokana binte bina bya betega umugano duchiri ko batamba diandons ya boni gogo tingia okora na magaseti akorika ne bitabu byoka korika usimira mukibona okora ine kwanyore sabuni yawe ya credit nyasa no muyasoboge mabwana mbali na gukora gasi yose nabere to gukwana ande gando mukori gasi ukisi county bono akiuja kwa kare mireme akisi county na ande kwa rike bitabu ngakiu ndio ja kwa kare mireme na ndio ja kwa rike bitabu ija bitabu ro kwa theno enda takori unachua mtangazaji kwa kila kazi ni kujituma unajituma kabisa na unajitia moyo gasi toye county uikobo kama pema ndo bange okore miremo alafu mangana ya mashairi ini kazi yangu nafanya wakati wa usiku ngombo tugoja wakora ya na ingwate abuna disairi karo kwa ajira none sku karore muraibu abasa sekanza abasa na mashairi uko bairira none se asku ajira none abakongu bole na disairi uko bona wakagana ntunto bwate bakongu Ndizi TV no toire disairi inde ogoti ikego Ndizi TV none dake ya mkiara wana ntunto bwate bakongu wate asa bakongu ene kwa disairi igano toire disairi kego abonko bairira ngite bono erige kamera yura toire disairi ikego Ndizi TV mbia mono ikenege twekia wono abategerere baito
na bugurire kamereri tuthere Ndizi TV nero ranyora rishairi kya numwana shairi ol ya rishairi bono ntegete kubaira rishairi rya Ndizi TV rishairi rigoteba Ndizi TV ongera sana wapenzi wa Ndizi TV tegeni yenu masikio ni nene ya Ndizi TV kituo kilichoanzishwa mwaka jana kimekita misisi mashabiki kochokocho. Vipindi vya Ndizi TV vimeibuka namba 1. Ndizi TV ongera kwa yenu idiri. Watangazaji wa Ndizi TV ni vijana barobaro, ni wakwazi wa lugha isoda sali kamwe. Taaluma wanazo kweli kufutia laiki ya watu. Kilimo na ufugaji ni vipindi tunavyoenzi. Ndizi TV ongera kwa yenu idiri. Agoti mbe mwana seri sairi elio baba bakora mangana ya mashairi ngora turi na nonekero muraibu ensako genda ase gotemba bari kwirwanira barabara nyora libaga bara kora rishairi akwanya kwirwanira ande na nonekero muraibu ensajirani gotema sana nanya kwa guriba na nko na etulibaga na temeteli mo the year 2007 karo muraibu ense Kenyatta Uhuru ari kuri gikora ajetari se Thomas Simba kamoira rishairi yabwate chipeti ya 42 ya igo ngo tumetsano kwa rishairi tulibaga kakwana kabwatwa manene chimashibu ne cyarerega ngaruka na TV by then ngo deba musomi no nero kwegera digoro ya mashairi wadano mungiro na okonyete ko endera masomo ngo agitoka nyuma goti familia yero tuje kwa ndiri twachaka ono mbiya mono mararia nche nanyorete familia ne mwaka chiribu elwemo 988 anare tumunginone ukoroka marisela abana bari ngo bwata abana bano naboteba abana nanyorta abana 5 kirende abande onega ninde na abana babere abande mbararete ubusembu abo mweri ogo cheso yo kurigereria asogwetoma asimiremo mborobyo bogote karutogori tikokora wono litangani ngo wakarambye mono na ende mono na inchengo taba ochekara na rekori kisebita webi mungino nemba ali ni amashisa sana abare ko ngomoya ntebirika umwana one mumara neroligereria bitawe karonkolika nare ko babaligereria na basani bande bakangomoya mono bakagere tawe gachabasoka nabasani abange mbaro tubwatu musani okoroko mwali mu Kennedy ndati Kennedy moyo ande tubwate lecture ya Kisi University okorokwa Dr. Chris Okemo Dr. Chris Okemo karutomerano kamateni mbata mashana rosi akagokiwa sana nero Okemo ngori kare bitabu yeah is a writer and is a lecturer okorona Kisi University arabu nimbata ndo musani ndo korokwa mwalimu Nyaboga na bwate badly Father Priest okorokwa Labani Juma abarabu mbali ba comment tisigetabu na bura okonyira sana asuburi kiba obwa bwibitabu nembe mono gote asokonyira libaga koja somoro birubu muganone nandanki kandi mwajumurira abono to ikomori umoro birubu muganone bweri tukurero nantomirane angikande yanda kubati mirobiri yetu ya Ndizi TV nero bwansumo gusi eriane Brighton Makoli.